Y lo voy a mostrar ahora el estudio de arte. Está un centro de conferencias que se llama como el actor, ¿no? Como su dueño. Robert Redford. La lista abierta. De toda la nieve que cayó aquí. A ver si alcanzan a percibir. Todo esto cayó de nieve. Bueno, aparte que la limpiaron, ¿no? Pero ve. Todo esto cayó de nieve, si se dan cuenta. Yo mido 1,82, 83. A más de 2 metros. Bueno. A ver, esta es una conferencia. A ver qué hay adentro. A ver si está abierto. Dice que son privados. Funciones privadas, hermano. Pero no encuentra. Porque dice que tú lo puedes aquí como rentar para tu... Ahí está bien. Si me corren, que me corren. Para tu evento. Para cualquier evento, mío. ¿Se fijan? Realmente un concepto de cabaña. Y con esta vista hacia la montaña, hacia la nieve. No las quieren, miren. A ver, ahorita vamos a ver si vamos a ir para allá, que todas esas cabañas son para rentarse. Tú puedes rentar y pues lo que los usan son los... Wow, qué excusa aquí. Tengo que tratar de llegar. Y se hacen conferencias, hacen eventos. Cuando es el festival de cine Sundance, también aquí hacen exhibiciones de films. Y hasta ahí donde sé, no, tampoco no he venido. Qué bonito está toda esta área, ¿no? ¿Qué les parece? Qué bueno que encuentra. ¿Sabes? Bueno, vamos por el frío, vamos por el frío. Tiene toda la sal que tiene que echar porque si no, azota, hermano. Espero, redondito. Si pinche percibir. Uy, aquí te puedo ponerte abusado porque cae la nieve de los pinos estos, ¿lo ven? Cae en la cabeza. Lo bueno que esta nieve está fresca, pero se empieza a congelar y se pone peligroso. Los pinos tan altos aquí, ¿no? Si no te das cuenta que cae en la cabeza. Ya por seguridad, vamos a ver aquí. Bueno, si es un puente, no sé qué se pueden ir. Bueno, es una cabaña. Pachachum, se llama aquí. No es cierto, es para... También se renta este... Es un salón. Esto es un salón. Porque las cabañas están para arriba. No, para arriba. Miren, esta sí es una de las cabañas. Esta sí es una de las cabañas por rentar. Esta es una, acá es otra. Hay un puente. Claro, y aquí también. ¿Cómo está aquí? Es otra cabaña. Bueno, ahí ya no lo voy a entrar, si se cae aquí me voy a quedar atorado.
Esta es otra cabaña. Pueden rentar. Vamos por aquí. Esta es otra cabaña. Y se fijan todos estos árboles secos. Florecen, pero miren. ¿Sí lo ven? Qué bonito. Esta es la cabaña que vimos ahorita. Gente sí la está rentando, que me sale humo y hay gente habitándola ahí. Otra cabaña. Si se fijan la nieve que hay arriba de los techos. Que ven que la estoy inventando. Adelante estamos ahorita. Bueno, no tengo ni señal, man. Qué bonito el pino este. Ve toda la nieve que hay aquí. Estamos a -2, estamos. Sensación térmica -4. Está nevando. Va a seguir nevando. ¿Qué les pareció? Está bonito aquí, ¿no? Aquí sí vale la pena comprar una cabaña aquí, ¿no? Wow, qué hermoso aquí. Bueno, vamos para abajo otra vez. Así que vamos a extinguir este puente, ¿verdad? A ver si es el lago. O bien, se fijan, ahí está una estatua ahí que haciendo tributo a las tribus étnicas de aquí, pero apenas se le ve la cara ahí. Es el lago que dice congela así, ¿no? Está la cara del estatua del nativo. Por ver el lago que casi se congela. Bueno, solo me comentaron que hay una fogata aquí para calentarse, man. Ah, mira, se queda vasco. ¿Cómo se llama? Es sal. Pues ya le eché mi bendición ahí. Vamos a buscar la fogata, man. Aquí está.
Las manos como traen. Literally ice, I tried. You're gonna end up picking all of them. Sorry. Coffee. Have some for me? Yeah, On the ground. Oh, sí ayuda esto, sí que ayuda esto bastante. A gusto. Bien amigos, con esto terminamos esta miniserie de la estación de esquí de Sundance. Espero que les haya gustado. Les pido que compartan el video, que le den like, comenten y estén pendientes para siguientes miniseries que tenemos preparados. Así que gracias a los que están suscritos y les pido que me sigan apoyando. O sea que muchas gracias. Bye.